Fkan iṣurdiyen i Werda. Ah, ur rbiḥeɣ ara fell-asen. Beṭṭu, beṭṭu. Ad terwuḍ lḥubb, ruḥ ad ten-id-tawiḍ s iṣurdiyen. Ar tawwurt n Ḥamuc. Azul a Nadi. Acu akka kem-yuɣen? Anda kem-ǧǧiɣ kem-id-ufiɣ. D ayen a gma, aṭas i iɛeddan fell-i. Ur ttxemmim ara aṭas a Nadiya. Ttruẓ ara aqerruy-im. Ur teẓriḍ acu ad d-yettheggi Sidi Ṛebbi. Ya xula, nekkini ass-agi ttefriɣ d Nasima. Dayen. Dayen. I Ḥanuc-nni sani i yuɣal diɣ? Tura i d-yedda yid-i dagi. Wa Ḥanuc! Ḥanuc! Ugadeɣ ad yeffeɣ ɣer berra a Nadiya. Acu ma yeffeɣ ad iẓer imeddukal-is. Ah, mačči ar imeddukal-is i yettruḥu. Nnan-iyi yettruḥu ɣer tmeqbert. Wa Ḥanuc! Ad ruḥeɣ ad t-id-awiɣ ad d-uɣal. Ih. Ass-agi neɛzem-d ɣef yiwet tyita. Ilaq ad d-nawi iṣurdiyen ɣer lpaṭrun. Aṭas i s-nɛeṭṭel. Ad nečč takeṛṛust dagi, ad nruḥ ɣef uḍar. Acu tenniḍ? Cedhaɣ-k baba d yemma, bɣiɣ ad ken-ẓreɣ. Akersi! Acu k-id-yewwin ar dagi? Acu ur d-tehder dagi? Cedhaɣ baba akked yemma. Dayen tura. Ncedha-ten akk a Ḥanuc, lmeɛna mačči akka. Dqiqa kan. Ẓer keččini, ḥader ad d-tuɣal teffɣeḍ. D ayen yettuɣal ara. A Ḥanuc, yernu tuɣal umkan-nni anda akken truḥ sgli. Mliḥ ara umkan-nni. Aha, dayen tura maɛlic. Nniɣ-ak, acu tennam lukan ad nerzu ɣer tuffra? Ẓriɣ ad tferḥeḍ. Anwa ad tt-yaɣen ihi? Kečč. Acuɣer d nekkini? Ameqqran. Awah. Yerbeḥ. Aha, wiha. Ad ḥesbeɣ ar 10. Aya, ɣiwel, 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 ɣiwel. Yiwen. Sin. Tlata. Rebɛa. Xemsa. Setta. Sebɛa. Allô, Dda Lbacir. Mister, azul. Dayen, tefra temsalt. Tefra. Ṣaḥit. Heggi-aɣ-d iṣurdiyen-nneɣ. Idrimen-nwen azekka, ncallah. Timlilit deg temda. Tamda? Yerbeḥ, timlilit di temda. Awi-yaɣ-d kan laman-nni-nneɣ. Ciao. Ṣaḥ. Aqcic-nni amecṭuḥ-nni ur t-nufi ara. Aqcic nufa-t neɣ ur t-nufi ara kif kif. Lmuhim ad d-nawi iṣurdiyen-nneɣ. Atan, atan anda ɛeddan. Ass-agi anda bɣu yulin, ilaq ad ten-id-neṭṭef. Teẓriḍ d acu i ɣ-d-tenna ḥaḍarat, l'enquête-nwen? Anda bɣu yulin ad d-jebden. Acuɣer ur d-tewwiḍ ara? Aql-i dagi. Nekk ma nniɣ-d awal, d awal. Azul fell-awen. Slama a lpatron. Slama-inek. Ça va? Anɛam. Acuɣer-nneɣ? Nusa-d ad nawi iṣurdiyen. Akka. Kit leslaḥ-nni ur yeddi ara di leḥsab. Sɛiɣ yiwen imeslayen, ɛeddi kan ar dagi. Tesɛam lkuraǧ, a? Tenɣam tirwiḥin ɣef ddemma n yedrimen. D akka tenɣam wigi i tzemrem i tenɣam nekkini. Ad tawim imelyunen. Rju kan, rju kan, aqcic-nni waqila d Ḥanuc i la yettru. Muqel kan, wa Ḥanuc. Waqila d Ḥanuc. D Ḥanuc. Acu k-yuɣen? Bismillah. Wa k-yewten? Acu k-yuɣen? Dda Lbacir i yessengren tawacult-iw. Amek? Dda Lbacir i yessengren tawacult-iw. Ayhuh, wa Belqer, kker sin fell-ak ad nɛeddi s axxam, ad neddem leṣlaḥ. Ma ilaq ad ten-nessenger, ad ten-nessenger. Sɛiɣ lehḍra yid-k. Ass-agi nusa-d ad nawi leɛmer-ik. Sers ṛṛeḥ-ik ɣef ṭṭabla. Nniɣ awal, ma nuɣal ar ccɣel-agi, ad ken-leqḍeɣ d lqeḍ. Ǧǧet-iyi ad hedṛeɣ d mmi-s n gma. U kenwi smeḥsiset. Sers ṛṛeḥ-ik. Qerreb-d a Ḥanuc a mmi. Ayɣer, ayɣer a Dda Lbacir, ayɣer i tessenɣiḍ tawacult-iw, ayɣer? Uɣal-d ar tidet a Ḥanuc ɛemmi. Nekk i yessengren tawacult-nneɣ. S kra n win d-yudren tilisa n lejdud, d nekk i t-yenɣan. D acu kan, lḥemdullah, imi d-ggriɣ d keččini, meqqar ad twerteḍ tilisa n lejdud akked wayen i k-d-ǧǧiɣ. Ihi kkseɣ, ǧǧiɣ-ak-d. Ǧǧiɣ-ak 350 ikṭaren n wakal. Yakk d 15 melyar i lbanka. Yakk l'entreprise ixeddmen iberdan. Wigi, ilaq ad ten-tḥerzeḍ. Kemmini ad ttṣerṣiḥeḍ. Xaṭi, ur k-rennuɣ ara. Kečč i d-tekkreḍ ɣer ddunit. D kečč ara d-ifdun tawacult. Nekkini ur sɛiɣ ara dderya. S kra n wayen i zerɛeɣ, tewweḍ-d ssaɛa i ad t-id-megreɣ. Ḥader ad k-iffeɣ leɛqel a mmi. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Lmut. Lmut. Kecmet. Ḥaḍarat. Ɛeslama-nwen. S lxir a ḥaḍarat. Ɛeslama. Nufa-d win ixedmen tiwaɣiyin-agi. Lameɛna, yessaweḍ almi yenɣa iman-is. Dagi tekfa l'enquête. Eh oui, d tagi i d ddunit. Win ixedmen kra ad t-ixelleṣ. Ḥaḍarat, bac nessiweḍ ɣer wagi, almi s-yecbu merra. Kunwi yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, txedmem lmeǧhud-nwen. Ruḥet ad testeɛfum. Ṣaḥit a ḥaḍarat. Ur yefka wala maca lɛebḍeḥ. Yettuɣal uẓawali-nsen. Ya tebɣiḍ ad tmeḍleḍ? Kečč. Ili-d a mmi-tneɣ. Acuɣer i d-tgezmeḍ abrid? I lwaldin-ik, ay k-ttaken ara teččeḍ? Ih. Ha? Mmuten. Mmuten? Anwa i ten-yenɣan? D axxam n Dda Lbacir. Axxam n Dda Lbacir? Ɣef acu? Ɣef tilisa n lejdud. Tilisa n lejdud? Mbeɛd keččini ar wuɣur d-tegriḍ? Weḥd-i. Ulac akk anwa ur tegganeḍ, berra tettnusuḍ? Ih. Ini a mmi ad k-awiɣ s axxam ar ɣur-i. Ih. Ad k-rebbiɣ am mmi, ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad k-ssirdeɣ yakk, ad k-d-aɣeɣ lqecc ijdiden. Xaṭi, xaṭi, ttqelliq iman-ik. Amek ad tegganeḍ berra? Ad teččen wuccanen. Mazal-ik d amecṭuḥ keččini. Ad tegganeḍ akkagi deg ubrid? Ih. Xaṭi, xaṭi, err-iyi anda d-tewwiḍ. Ala, err-iyi anda d-tewwiḍ. Acuɣer i tqellqeḍ akk annect-a? Ad tegganeḍ deg iberdan? Deg ubrid ad tegganeḍ? Ih. Lḥu a mmi s axxam. Xaṭi, err-iyi anda d-tewwiḍ. Ala, err-iyi. Xzu cciṭan. Sers-iyi da, dagi d-tewwiḍ. Sers-iyi. A mmi, abrid, abrid. Ala, sers-iyi, sers-iyi. Dagi ad k-serseɣ. Ih. Ax, tagi tekka cṭaḥ umṣaf. Xaṭi, ur ttqelliq iman-ik, ur ttqelliq iman-ik. Mi ttḥadar iman-ik, ɣur-k tezger kan abrid s leɛqel, ha? Ih. Ṣaḥit a mmi-s n tfamilt. Ṣaḥit ya. Mselxir, lɛeslama weltma. Nniɣ-am, bɣiɣ ad kem-sseqsiɣ. I leɛnaya-m, ur twalaḍ ara akk Ḥanuc, mmi-s n Dda Meqqran, ad ten-irḥem Ṛebbi? Lukan ad k-iniɣ iḍelli mi d-ffɣeɣ tamdint n lxedma, la pharmacie, walaɣ-t iɛedda abrid n uzaɣar. Deg ubrid uzaɣar? Ih, deg ubrid uzaɣar. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa weltma, ṣaḥḥit. Ḥanuc! Ḥanuc! Akka! Akka! Xir fell-awen. Ufiɣ-t deg yiwet lexla, ddaw tzemmurt. Ɛerḍeɣ-t akk i yi-d-ihḍer deg um, atan wwiɣ-t-id ar ṭṭbib. Qqim kan di leɛnaya-k, ad nsiwel dagi. Leɛqel kan. A ṭṭbib, a ṭṭbib. I leɛnaya-m, d acu i t-yuɣen? Tqelliq ara. Ad s-nexdem les radios, les analyses, après ad nwali d acu i t-yuɣen. Ṣaḥit a ṭṭbib. Ncallah ḥaca lxir ad yili. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. gma-k, acu i t-yuɣen? Ur tqelliq ara. Bon, d'après le bilan i d-yeffɣen akked la radio, ilaq ad yexdem opération en urgence. Opération? I wacu? Nufa illa kra i yečča d aqdim yuḍen deg l'estomac. Yeɛni ma ur d-tenniḍ acḥal ara ɣ-d-teɣli l'opération-agi? Xaṭi ur tqelliq ara ɣef udrim, aql-aɣ dagi wakken ad ndawi imuḍan. Mačči d adrim i nettḥewwis. L'essentiel aqcic-agi nekk ad yeḥlu. Ad neṭṭef deg Rebbi, wala nruḥ ad nexdem akk tazmert-nneɣ, ur tqelliq ara. Ṣaḥḥit a ṭṭbib, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad kem-isdum Rebbi. A ṭṭbib, a ṭṭbib, i leɛnaya-m ur iyi-d-tferḥeḍ. L'opération tenǧeḥ, nḥemd Rebbi ad t-neckeṛ. Terna, nekkni s ixeddamen akked le directeur la clinique-agi, neqsed i wakken ad k-nɛiwen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a ṭṭbib. Ad ken-yessefreḥ Rebbi. Ad wen-yefk Rebbi lebɣi n wulawen-nwen. Ɛeslama a Dda Ɛebdelqader. Ɛeslama a Si Lqader. Si sbiṭar. Mmi-tni n Dda Meqqran, ad t-yerḥem Rebbi. Ma yella kra tenwam ad t-id-nsellek. Ula d nekk ad ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, ad ɛeddin 30 melyun i d-yessuter. Kul yiwen ad yelhi d yiman-is. Amek fell-ak ad nruḥ? Ruḥet kan, ruḥet. A Sidi Rebbi ur yeǧǧi yiwen. A Sidi Rebbi leɛnaya-k. A Sidi Rebbi leɛnaya-k. Semlil-iyi d lmumnin ad dawiɣ aqcic-inna. Mselxir fell-awen. Mselxir, xir ncallah, acu teḥwaǧ? I leɛnaya-m ur yi-tefkiḍ ciṭuḥ n lweɛda, sɛiɣ amuḍin. Keččini tesɛiḍ amuḍin? Berka ttmesxir dagi fell-aneɣ. Ruḥ kan temmteḍ anda nniḍen. Axir-ak. I wudem n Sidi Rebbi. Xaṭi, ulac lweɛda, ffeɣ-iyi syagi. Nṣeḥ-awen-d hedṛeɣ. Ffeɣ-iyi syagi i d-nniɣ. I wudem n Rebbi, Allah, nṣeḥ-awen-d. Xaṭi, ulac lweɛda, ffeɣ-iyi syagi. Aha! Sɛiɣ ciṭuḥ n ṣṣerf, am t-id-awiɣ, t-id-rr d les billets. Acḥal n ṣṣerf-agi tesɛiḍ? Ayen yellan am t-id-awiɣ. Ruḥ. Ma ttɛeṭṭil ara. Ɛeslama Sliman. Ɛeslama. Teswejdeḍ ṣṣerf-nni neɣ xaṭi? Ahan, yella swaswa melyun. Lameɛna ad t-awiɣ. Sani akka ara t-tawiḍ? Ad awiɣ, aqcic-nni meskin deg sbiṭar, amecṭuḥ-nni. Cerḍen-iyi-d deg-s 30 melyun, wakken ad idawi. Amek meḥsub? Acḥal aya la tessutureḍ deg iberdan, ass-agi tebɣiḍ ad tt-id-tleɛbeḍ fell-aneɣ d amɛellem, ad truḥeḍ ad tsellkeḍ dderya n medden? Wagi d ccɣel-iw, mačči d ccɣel-im. Axxam-is yeǧǧa-t i laẓ. Iruḥ ad isellek dderya n medden. Kay d ddunit. Ax, qqam. Ur tɛeṭṭleḍ ara. Acḥal i yellan dagi? Amelyun. Amelyun tḥesbeḍ-t? Dagi amelyun, dagi 500, dagi 500. Ṣafi amelyun, tḥesbeḍ-t? Ayen yekfa laman gar-aneɣ. Ad s-nɛawed ɣer leḥsab. Amelyun. Un, deux, trois, quatre, cinq, six. Ax. Ad yecfu Rebbi. Yesɛa ya Rebbi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ulac aɣilif. Mselxir fell-awen. Ay argaz. Asma tamari. I leɛnaya-m ur yi-tefkiḍ ciṭuḥ lweɛda, sɛiɣ amuḍin. Ur yelli d acu zemreɣ ad xedmeɣ ay argaz, tili ma ad tehḍeṛ d yid-s. I tura keččini yal ass akkagi? Bezzaf yella ur k-nessin ara. Kker ad telḥuḍ i leɛnaya-k. Ruḥ ad temmtreḍ anda ad temmtreḍ, ah. Lḥu! Ddem iberdan-ik. I leɛnaya-k, d amuḍin i sɛiɣ. Kan ad telḥuḍ ɣef yiman-ik, lawan ur k-nessin ara. Aya, ddem iberdan-ik, aya lḥu. Sɛiɣ ciṭuḥ n ddheb deg uxxam, ad k-t-id-awiɣ ad t-taɣeḍ? Sɛiɣ keččini ddheb? Ruḥ ṭṭalay ddheb, wali. Yerbeḥ, ad d-uɣaleɣ. Ara kem-ttṛaǧu. Ɛeslama. Ruḥ kan awi-d afenǧal n lqahwa. Sɛiɣ lehdur yid-m seg. Acuɣer zgiɣ ɣef wayagi? Yiwen uqcic-agi d amecṭuḥ i yuḍnen. Yewǧeb fell-i, bɣiɣ ad xedmeɣ i wakken ad t-id-dawiɣ. Ad jemɛeɣ iṣurdiyen ad t-dawiɣ. Lameɛna ur ilaq ara ad m-skecmeɣ annect-agi ɣer uqerruy-im, mecṭuḥ d kemmini. Ax lqahwa-ik. Ig Rebbi d lxir. Wellah ma ẓriɣ ansi ara m-d-bduɣ. Ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ. Yewweḍ-d lweqt anda ara yi-d-tefkeḍ ddheb-nni ma t-zzenzeɣ, i wakken ad d-sellkeɣ aqcic-inna si sbiṭar. Amek? Ddheb-iw? Yak teẓriḍ asmi i nejmeɛ s yelli-tneɣ asmi ad teddu d tislit? Yelli-tneɣ tesɛa lweqt. Yella Rebbi ad d-yefk s arrac-nni. A Sliman, di leɛnaya-k ur ttɛawad ara lehdur-agi. Teẓriḍ belli d ddheb-nni kan i nesɛa. Axxam-agi mačči d ayla-nneɣ. Lukan ad ɣ-ssufɣen si sya ar azekka, ulac anda ara neddu. Ur nesɛi ara s wacu ad nɛic. A tameṭṭut, i leɛnaya-m, i leɛnaya-m ur iyi-t-id-tefkiḍ, d llufan ad t-selkeɣ. A Sliman, a Sliman, di leɛnaya-k, kker-d. D lwaǧeb fell-i. Tawacult-is akk temmut, ulac wara inadin fell-as. Ala nekkini i d-ifka Sidi Rebbi ɣer lǧiha-s. Ur zmireɣ ara ad k-t-id-fkeɣ. D ayagi kan i nesɛa. Tarwiḥt ad tt-selkeɣ a tameṭṭut, i leɛnaya-k. I wudem n Sidi Rebbi ur iyi-t-id-tefkiḍ. Xaṭi a Sliman, ur k-ten-id-ttakeɣ ara. Ur tteksireɣ ara yid-m lehdur, ad m-d-rnuɣ sin imeslayen. Ad iyi-tefkeḍ ddheb-agi-nni ad t-zzenzeɣ ad selkeɣ aqcic-inna, neɣ ur kem-ssineɣ ur iyi-tessineḍ. Amek? Teẓẓal lfiraq! Imi tewwḍeḍ ɣer ccɣel-agi, ad kkreɣ kan ad k-ten-id-awiɣ, ur yi-teǧǧiḍ ara lḥel nniḍen. Ad s-d-yefk Rebbi ccfa, wa ɣ-ten-id-iɛawed Rebbi nekni. Tameṭṭut, sexdem kan leḥlal d nneyya. Sidi Rebbi ur yeǧǧi yiwen. Ur tɛeṭṭleḍ ara. Ur ɛeṭṭleɣ ara. D lwaǧeb fell-i. Ilaq ad d-sellkeɣ aqcic-inna si sbiṭar. Wagi a gma ur yettnuz ara, mačči d ddheb wagi. D nnamari. Dqiqa kan. Nxedm leḥsab. Tewwi-d 30 melyun u 50 alef. Ad n-tawiḍ d iṣurdiyen, neɣ ad tawiḍ ddheb-ik? Ana wa d iṣurdiyen, d widak i ḥwaǧeɣ. Mali. Atni tlata, ad k-d-rnuɣ 50. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṛebbi ad isahel. Ata-yin wa daɣen umuḍin-nni ur as-d-fkiɣ bic. Ṣaḥit. Ṣaḥit a Salima. Ncallah ad tettḥarab fell-am. Ncallah. Ncallah tili ara m-d-yawin teɣzi n leɛmer. Ncallah. Ncallah ad m-d-yefk Ṛebbi lehna d ṣṣeḥḥa. Ncallah. Ǧǧiɣ-ken d lehna. Ruḥ-d tayeḍ. Ɛeslama a ṭṭbib. Mselxir. Uqcic-nni cwiṭ? Yelha. Tura iɛedda ɣer ɣur-s, examen-nni, sujdeɣ-as adossier-nnes i wakken ad iffeɣ. Tzemreḍ ad t-tawiḍ. Ṣaḥit. Ad as-tettuḍ tawi-t-id lkunṭrul. Ṣaḥit a ṭṭbib. Ɛeslama. Tzemreḍ ad iyi-tefkeḍ ddwa-yagi? Ah, maɛlic. Iɣa, semmeḥ-iyi, ur d-wwiɣ ara iṣurdiyen. Mačči d aɣbel. Ṣber dqiqa. Ad tt-awiɣ i uqcic-nni ɣef i kem-id-steqsaɣ ussan-agi iɛeddan. Ah, aqcic-nni ɣef i yi-d-testeqsaḍ ussan-agi? D winna a ṭṭbib. Ah, maɛlic, ih. Ṣber ciṭuḥ. Waki, ad t-isew deux fois par jour, di ttnaṣfa n lmakla. Waki deux fois par jour, uqbel lmakla. Ok. Aya bien. Ad d-yawi Ṛebbi ccfa, ncallah. Ṣaḥit, lḥemdullah, mazal lmumnin. Akka, lḥemdullah. Ma yella acu teḥwaǧeḍ, mačči d aɣbel. Ṣaḥit. Aruḥ ɣur-k. Akka. Ah, ilaman. Nniɣ akka, Allah, ssmana-agi snat tmeɣriwin ɣef tikkelt. Snat, snat. Wallah, ara nekkni ara. Mi d-ruḥeḍ ad tuɣaleḍ. Ḥebsent-aɣ, wallah, ara xesrent yerna sfersent-aɣ. Ɛeslama-nwen a Si Lqaḍi. Ɛeslama a Sliman. Ɛeslama a Si Lqaḍi. Ass-agi tferḥeḍ ass-agi. Ferḥeɣ kan a Si Lqaḍi. Lferḥ n wass-agi ur d-yettuɣal ara akk. Lferḥ n wass-agi mi sliɣ aqcic-nni amecṭuḥ i wwiɣ ɣer sbiṭar yeḥla, d wagi akk i d lferḥ-inu ass-agi. Ata mi les affaires, d aḥwaṣ. Teẓriḍ d acu akk-iniɣ? Aḥeqq baba-k u jeddi-k, aqcic-agi ma yewwi-t, d nekk ad t-yawin. D kečč ara t-yawin? D nekk ad t-yawin, uqcic-agi i iɛedben fell-as. Jamais de la vie ad qebleɣ ad t-tawiḍ. D nekk ara t-yawin. Ur t-tettawiḍ ara, ni keččini ni netta. Nekk la k-d-qqareɣ jmaɛ ma d ay yelzem ara nekk ad t-yawin. Ihi ssmana-agi ad k-ssiwḍeɣ ɣer lamin n taddart. Siweḍ-iyi ar win i k-yehwan. Aqcic-agi d nekk ara t-yawin. Nekk nniɣ-ak-d kečč tesliḍ. Nekk la k-d-qqareɣ d nekk ara t-yawin, kfan lehdur. Ssmana-agi timlilit ar taddart. Ad nemẓer après, ad teẓreḍ anwa d nekk. Ihi kečč tenniḍ-d nekk sliɣ. اللهم صل عليك يا رسول الله يا taddart. اللهم صل عليك يا رسول الله يا taddart. اللهم صل عليك يا رسول الله يا taddart. Tura aql-aɣ nejmeɛ-d ass-agi ar taddart-agi-nneɣ. Ɣef uqcic-agi wwḍen imawlan-is leɛfu Rebbi. Ilaq ad s-d-naf ttawil amek ara s-nexdem. Akka. Ihi ama dagi. Teẓriḍ aqcic-agi, nekk i t-id-iselken deg waṭas n temsal. Lukan mačči d nekk, ad iḍaɛ deg iberdan. Ɛetbeɣ fell-as mliḥ uqcic-agi. Ɛetbeɣ fell-as. Yah, tura mi yeẓra bɣiɣ ad t-awiɣ nekk, i tegreḍ iman-ik ad t-tawiḍ ula d kečč. Nekk i iɛetben fell-as uqcic. Ala, ala, nekk ad t-yawi uqcic-agi, mačči d kečč. Amek akka tawiḍ akka? Ad t-awiɣ, nekk umi d-yewwi lḥal. Tagi s tajdiṭ, kečč umi d-yewwi lḥal. Nekk umi d-yewwi lḥal. Nekk i teẓriḍ bɣiɣ ad t-awiɣ d amezwaru, tura tegreḍ iman-ik. Nekk i iɛetben fell-as uqcic-agi. Ur teɛtibeḍ ara fell-as, nekk ad t-yawi uqcic-agi. Ih, ad iban anwa t-yawin. Ḥebset ur ttmerẓat ara. Aqcic-agi d netta ara yextiren ukud ara yeddu. Amek akka d netta ara yextiren? D netta ara yextiren win ukud i yebɣa ara yeddu. Anwa a mmi ukud i tebɣiḍ ad tedduḍ? Ad dduɣ akked dadda Sliman, ur tedduɣ d yiwen. D netta i d-iselken asmi helkeɣ. Aya a Sliman, qerreb-d. Azul fell-awen a yat taddart. Ɛeslama. Acu akka d-iqqar uqcic-agi? Tesliḍ-as-id? Sliɣ-as-id ay aqerru n taddart. Amek ihi, acu i twalaḍ? Tzemreḍ ad tawiḍ ad ternuḍ ɣer livret de famille-inek ad tṛebbiḍ am mmi-k? Aqerru n taddart. Mana? Din ur nḍerrer ara akk wannect-agi. Ur zmireɣ ara ad t-rnuɣ ɣer livret de famille. Amek ihi i d ṛṛay-is? Ur snegreɣ ara ccetla-ines, ur snegreɣ ara tajaddit-ines. Lameɛna yella ttawil nniḍen. Acu ttawil-agi? Ttawil-agi-nni, zemreɣ kan ad t-awiɣ, ad t-ṛebbiɣ, am akken ara ṛebbiɣ axxam-iw. Melmi meqqar ad t-fkeɣ yelli, ad t-nasbeɣ, d ayen zemreɣ ad t-xedmeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Teẓriḍ acu i yekseb uqcic-agi? Wellah ma ẓriɣ. Mačči d cci i tebɛeɣ. D lwaǧeb kan i xedmeɣ i Sidi Ṛebbi. Yekseb 15 imelyaṛen, 350 igṭaren n wakal, ixeddem lmateryal n sbiṭarat, yesɛa snat les villas i temdint, u yesɛa l'entreprise ixeddmen iberdan. Tzemreḍ yeɛni i wannect-agi? Kkes aɣbel ay aqerru n taddart. Ɛuhdeɣ-ken, ar d at-ṛebbiɣ am akken ara ṛebbiɣ arraw-iw. Ihi, ata uqcic-agi ay at taddart, ad t-yawi urgaz-agi, aql-aken-id ad tilim d inigan. Ha-t-an uqcic, gar-ak d Ṛebbi ayen s-txedmeḍ. Ad yawi. Taddart, taddart i yeddisidin akka, akken tebɣa taddart, akken ara teḍru. Win i s-yehwan ukud ara yeddu. Jamais ad t-yawi lɛebd ur s-neɛǧib ara. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ɛuhdeɣ-ken ay at taddart. Ɛuhdeɣ-ken. Ar ɣur-i ara yili am akken llan warraw-is, alamma d asmi ara yimɣur. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-iwefeq Ṛebbi ɣer lxir. Ad isahel Ṛebbi. Anwa wagi? Anɛam, acu i tebɣiḍ? Ruḥeɣ ɣef temsalt n uqcic-nni. Ihi kcem-d s axxam, mačči deg neqqim i ṭṭlam, kcem-d s axxam ad nemsefham. Bismillah. Ay. D acu i tebɣiḍ? Acu i k-id-yewwin? Tewwi-yi-d temsalt n uqcic-nni amecṭuḥ i tefkam i win ay yettmetran. Aqcic-nni imawlan-is mmuten ɣef tlisa n lejdud. U tilisa n lejdud ur ttnuzunt, ur rehnent. Annect-agi neẓra-t akk. Ihi kan ad isahel Ṛebbi. Di leɛnaya-k ma ur iyi-tsemḥeḍ. Ssmaḥ ad isahel Ṛebbi. Di leɛnaya-k ma ur iyi-tsemḥeḍ. Tekfa temsalt. Ɛeslama-inek. Ɛeslama-s a ccix n taddart, ɛeslama-s i ṭṭamen n taddart. Ɛeslama-nwen, iyya dɣa kemmleɣ tilisa n lejdud. Ali-d, ali-d a ccix, ali-d. Akka d amma d asif. Tesɛiḍ tiɣmert-nni akkin? Tiɣmert-nni akkin aksawen. Merra akken. Ihḍer-ina d ayla-w. Ha-t-an tura ṭṭfen-tt-id di tiɣilt n uzemmur-inna, ruḥ akka d akessar alamma d asif, deffir kan i tus-agi, akk wagi akk d ayla-nwen. Ha-t-a, abrid-agi deg wayla-nwen i iɛedda. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tfehmeḍ a mmi? Bon, ixxamen atni deg-sen i telliḍ. Teggra-d lluzin akked lmateryal nniḍen, azekka ṣṣbeḥ ad d-tɛeddim ɣer ɣur-i, ad wen-t-mleɣ anda llan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ruḥet ihi a wladi, ad isahel Rebbi, yaw ad nuɣal. Ad tedduḍ ad k-rreɣ alamma d amkan anda k-id-rfdeɣ. Ad k-ibarek Rebbi, bien sûr. Ayaw a wladi. Ḥanuc, acu akka k-yuɣen a mmi? Sani akka tettxemmimeḍ? Cakli n ddunit atan ɣur-neɣ. Mɛah, ixuṣṣ-iyi yiwet n lḥaǧa. D acu i k-ixuṣṣen? Tbeɛɛed-it-id ad twaliḍ d acu ixuṣṣen. Anda yid-k? Iḥawel. Atta tilisa n lejdud. Tagi tuɣal. Ma ur tesɛiḍ imawlan, ulac acu tesɛiḍ. Ulac acu ad iddun yid-k. Ḥbes, ḥbes. Awi-d kan iṣurdiyen-iw ar da. Ah, ur rbiḥeɣ ara fell-asen. Ṭṭef, ṭṭef. Ad terwuḍ lḥub, ruḥ ad ten-id-tawiḍ s iṣurdiyen. Ar tawwurt n Ḥanuc. Azul a Nadi. Acu akka kem-yuɣen? Anda kem-ǧǧiɣ kem-id-ufiɣ. D ayen a gma, aṭas i iɛeddan fell-i. Ur ttxemmim ara aṭas a Nadiya. Ttruẓ ara aqerruy-im. Ur teẓriḍ acu ad d-yettheggi Sidi Ṛebbi. Ya xula, nekkini ass-agi ttefriɣ d Nasima. Dayen. Dayen. I Ḥanuc-nni sani yuɣal diɣ? Tura i d-yedda yid-i dagi. Wa Ḥanuc! Ḥanuc! Ugadeɣ ad yeffeɣ ɣer berra a Nadiya. Acu ma yeffeɣ ad d-iẓer imeddukal-is. A mačči ar imeddukal-is i yettruḥu. Nnan-iyi yettruḥu ɣer tmeqbert. Wa Ḥanuc! Ad ruḥeɣ ad t-id-awiɣ ad d-uɣal. Ih. Ass-agi neɛzem-d ɣef yiwet tyita. Ilaq ad d-nawi iṣurdiyen ɣer lpatron. Aṭas i s-nɛeṭṭel. Ad nečč takeṛṛust dagi, ad nruḥ ɣef uḍar. Acu tenniḍ? Cedhaɣ-k baba akked yemma, bɣiɣ ad ken-ẓreɣ. Akersi! Acu k-id-yewwin ar dagi? Acu ur d-tuḥḍer dagi? Cedhaɣ baba akked yemma. Dayen tura. Cedhaten akk a Ḥanuc, lmeɛna mačči akka. Dqiqa kan. Ẓer keččini, ḥaṛam di tuɣal teffɣeḍ, ah? D ayen yettuɣal ara. A Ḥanuc, yernu tuɣal umkan-nni anda akken truḥ sgli. Mliḥ ara umkan-nni. Aha, dayen tura maɛlic. Nniɣ-ak, acu tennam lukan? Kunwi yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, txedmem lmeǧhud-nwen. Ruḥet ad testeɛfum. Ṣaḥit a ḥaḍarat. Ur yefka walu maca leɛbeḥ. Yettuɣal uẓawali. Ya tebɣiḍ ad temmteḍ? Kečč. Ili-d a mmi deffir. Acuɣer i tgezmeḍ abrid? I lwaldin-ik ay k-ttaken ara teččeḍ? Ih. Ha? Mmuten. Mmuten? Anwa i ten-yenɣan? D axxam n Dda Lbacir. Axxam n Dda Lbacir? Ɣef acu? Ɣef tilisa n lejdud. Tilisa n lejdud? Mbeɛd keččini ar wuɣur d-tegriḍ? Weḥd-i. Ulac akk ur tegganeḍ, berra tettnusuḍ? Ih. Ini a mmi ad k-awiɣ s axxam ar ɣur-i. Ih. Ad k-rebbiɣ am mmi, ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad k-ssirdeɣ yakk, ad k-d-aɣeɣ lqecc ijdiden. Xaṭi, xaṭi, ttqelliq iman-ik. Amek ad tegganeḍ berra? Ad teččen wuccanen. Mazal-ik d amecṭuḥ keččini. Ad tegganeḍ akkagi deg ubrid? Ih. Xaṭi, xaṭi, err-iyi anda d-tewwiḍ. Ala, err-iyi anda d-tewwiḍ. Acuɣer i tqellqeḍ akk annect-a? Ad tegganeḍ deg iberdan? Deg ubrid ad tegganeḍ? Ih. Lḥu a mmi s axxam. Xaṭi, err-iyi anda d-tewwiḍ. Ala, err-iyi. Xzu cciṭan. Sers-iyi da, dagi d-tewwiḍ, sers-iyi. A mmi, abrid, abrid. Ala, sers-iyi, sers-iyi. Dagi ad k-serseɣ? Ih. Ax, tagi tekka cṭaḥ umsaf. Xaṭi, ur ttqelliq iman-ik, ur ttqelliq iman-ik. Mi ttḥadar iman-ik, ɣur-k tezger kan abrid s leɛqel, ha? Ih. Ṣaḥit a mmi-s n tfamilt. Mselxir, lɛeslama weltma. Nniɣ-am, bɣiɣ ad kem-steqsiɣ. I leɛnaya-m, ur twalaḍ ara akk Ḥanuc, mmi-s n Dda Meqqran, ad ten-irḥem Ṛebbi? Lukan ad k-iniɣ iḍelli mi d-ffɣeɣ tameddit lxedma, la pharmacie, walaɣ-t iɛedda abrid n uzaɣar. Deg ubrid uzaɣar? Ih, deg ubrid uzaɣar. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa weltma, ṣaḥḥit. Ḥanuc! Ḥanuc! Akka! Akka! Xir fell-awen. Ufiɣ-t deg yiwet lexla, ddaw tzemmurt. Ɛerḍeɣ-t akk i yi-d-ihḍer deg um, atan wwiɣ-t-id ar ṭṭbib. Amek ad yeɛni kan siwa dagi? Leɛqel kan. A ṭṭbib, a ṭṭbib. I leɛnaya-m, d acu i t-yuɣen? Tqelliq ara. Ad s-nexdem les radios, les analyses, après ad nwali d acu i t-yuɣen. Ṣaḥit a ṭṭbib. Ncallah ḥaca lxir ad yili. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. A ṭṭbib, i leɛnaya-m, ur d-tennam ulac acu i t-yuɣen. Ur tqelliq ara. Bon, d'après le bilan i d-yeffɣen akked la radio, ilaq ad yexdem opération en urgence. Opération? Iwacu-tt? Nufa illa kra i yečča d aqdim yewwḍen deg l'estomac. I leɛnaya-m, ur d-tenniḍ acḥal ara ɣ-d-teɣli l'opération-agi? Xaṭi, ur tqelliq ara ɣef udrim, aql-aɣ dagi i wakken ad ndawi imuḍan. Mačči d adrim i nettḥewwis. L'essentiel aqcic-agi nekk-is ad yeḥlu. Ad neṭṭef deg Rebbi, wala nruḥ ad nexdem akk tazmert-nneɣ, ur tqelliq ara. Ṣaḥit a ṭṭbib, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad kem-isdum Rebbi a ṭṭbib. A ṭṭbib, a ṭṭbib, i leɛnaya-m ur iyi-d-ttferḥeḍ. L'opération tenǧeḥ, nḥemd Rebbi ad t-neckeṛ. Terna, nekkni s ixeddamen akked le directeur. Nekk ma nniɣ-d awal, d awal. Azul fell-awen. Slama a lpatron. Slama. Ça va? Anɛam. Acuɣel-nneɣ, nusa-d ad nawi iṣurdiyen. Akka. Kit leslaḥ-nni win ur yeddi ara di leḥsab. Sɛiɣ yiwen imeslayen, ɛeddi kan ar dagi. Tesɛam lkuraǧ, a? Tenɣam tirwiḥin ɣef ddemma n yedrimen. D akka tenɣam wigi i tzemrem i tenɣam nekkini. Ad tawim imelyunen. Rju kan, rju kan, aqcic-nni waqila d Ḥanuc i la yettru. Muqel kan, wa Ḥanuc. Waqila d Ḥanuc. D Ḥanuc. Acu k-yuɣen? Bismillah. Wa k-yewwet? Acu k-yuɣen? D arbac i yesnegren tawacult-iw. Amek? D arbac i yesnegren tawacult-iw. Ayhuh, wa Belqer, kker-in fell-ak ad nɛeddi s axxam, ad neddem leṣlaḥ-nneɣ. Ma ilaq ad t-nessenger, ad t-nessenger. Sɛiɣ lehḍra yid-k. Ass-agi nusa-d ad nawi leɛmer-ik. Sers ṛṛeḥ-ik ɣef ṭṭabla. Nniɣ-awen, ma nuɣal ar ccɣel-agi, ad ken-leqḍeɣ d nnqeḍ. Ǧǧet-iyi ad hedreɣ d mmi-s n gma. U kenwi smeḥsiset. Sers leṣlaḥ-ik. Qerreb-d a Ḥanuc a mmi. Ayɣer, ayɣer a Dda Lbacir, ayɣer ad tessenɣeḍ tawacult-iw, ayɣer? Uɣal-d ar da, tewlef ara temsalt. Tura nwali anwa temsalt. D kečč neɣ d nekk? D tidet a Ḥanuc a mmi. Nekk i yesnegren tawacult-nneɣ. S kra n win d-yudren tilisa n lejdud, d nekk i t-yenɣan. D acu kan, lḥemdullah, i yi-d-tegriḍ keččini, meqqar ad twerteḍ tilisa n lejdud, yakk d wayen i k-d-ǧǧiɣ. Ihi kkseɣ belǧiɣ-ak-d. Ǧǧiɣ-ak 350 ikṭaren n wakal. Yakk d 15 melyar i lbanka. Yakk d l'entreprise ixeddmen iberdan. Wigi, ilaq ad ten-tḥerzeḍ. Kemmel ad tettṛesiḥeḍ. Xaṭi, ur k-rennuɣ ara. Kečč i d-tekkreḍ ar ddunit. D kečč ara d-ibdun tawacult. Nekkini, ur sɛiɣ ara dderya. S kra n wayen i zerɛeɣ, Tewweḍ-d ssaɛa i d-megreɣ. Ḥader ad k-yeffeɣ leɛqel a mmi. لا إله إلا الله محمد رسول الله. المهم. Kecmet. Ḥaḍarat. Ɛeslama-nwen. Mselxir a ḥaḍarat. Ɛeslama. Nufa-d win ixedmen tiwaɣiyin-agi. Lameɛna, yessaweḍ almi yenɣa iman-is. Dagi tekfa l'enquête. Eh oui, d tagi i d ddunit. Win ixedmen kra ad t-ixelleṣ. Ḥaḍarat, bac nessiweḍ ɣer wagi, almi s-yecbu merra. Ad nerzu akk tuffra. Ẓriɣ ad tferḥeḍ. Anwa ad tt-yaɣen ihi? Kečč. Acuɣer d nekkini? Meqqer aṭas. Awah. Yerbeḥ. Aha, wiha. Ad ḥesbeɣ ar 10. Aya, ɣiwel, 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 ɣiwel. Yiwen. Sin. Tlata. Rebɛa. Xemsa. Setta. Sebɛa. Allô, Dda Lbacir. Mister, azul. Dayen, tefra temsalt. Tefra. Ṣaḥit. Heggiɣ-d iṣurdiyen-nneɣ. Idrimen-nwen azekka, ncallah. Timlilit deg temda. Tamda? Yerbeḥ, timlilit di temda. Awi-yaɣ-d kan laman-nni-nneɣ. Ciao. Ṣaḥ. Uqcic-nni amecṭuḥ-nni ur t-nufi ara. Aqcic nufa-t neɣ ur t-nufi ara kif kif. Lmuhim ad d-nawi iṣurdiyen-nneɣ. Atan, atan d-ɛeddan. Ass-agi anda bɣu yulin, ilaq ad ten-id-neṭṭef. Teẓriḍ d acu i ɣ-d-tenna ḥaḍarat? L'enquête-nwen. Anda bɣu yulin ad d-jebden. Acuɣer ur d-tewwiḍ ara? Aql-i dagi.